HS lapen HSLC satlang pachapondun amu maratuma phan kar choja mek pidengpong ahok piothelong nang hachedet pen kinang sotnai puluti lokachari hanlo lokachari ki imoy arbung atenglo imoy arbung jong si ave telitum thurure deje lason si lokachari jong si ave puluti piothyang dang kachachar dunjia jakong ave deje lapen isiarong rupalong paching thurji puluti lokachari yang deng pachapa ondun hanlo rong rup kaching thur isi atawarlo lason si lapona tengra langso lo charlia song atom pen chapater piponsi non pinning surhini rankora trokaning kan HS lapen HSLC asat lang kachapa ondun amu maratuma phan an so si loko charlia prang kapaprang dun thunang jia phan ani kaparong dun mate ani kapathe dun thua phan pura bang pharohini so si HS lapen HSLC asat lang kachapa ondun amu maratuma phan karbi poho pen archo ponsi certificate sidami pipon lapen hirjume hangpidunsi tengra lang sorong raraphan isi nongme ban pilo bangso jai megalong manpeng pen kachitong dun Karbing Long Autonomous Council EM Prabhat Chandotaro KSA West Karbi Anglong District President Sarthirong Hang Pendanglo Karbi Lamera Mai Tengra lang soro Secretary Clem Bangphu Mongwe Tiso lapen KSA Tengra lang soro President Clem Bangphu Raju Singnar lapen KSA long Clem Rapet manpeng kidotum chitong dunsi karcho jamek insamjin pen pachunpa langso high school long abirta lu abirta lo bang 90 above percent keman percent 93.33 percentage sedapan ke pas lo pungdung file lo ke damtang hut ke laan ke pas bang ave seta nil tum ke la sening je long bom lo nje long po pason lo duramla constituency ta asap education environment bang ke mi bom lo under of the leadership Dr. Tuliram Longhang sir Karbin Autonomous Council lapen Assam State along iltum Chief Minister Himanta Biswa Sarma sir ke haitum alatum ke Japon penajok itum Karbi Anglong tami pinangan education environment bangke ilitum bor ipen claim unlo dagnal tum chinlo duramla long bangke ningkan free humni high school ta 100% metric pass high school do isi bangke adarsa vidyalay dalimbari আর isi bang bhoksong high school lagen nirong school banglo labang 4 years to 100% lo last 3 years abangke third division abe first and second letter marks kilong tum saide lapenan parta ilitum ningduk kustamela ni karlitang sumila hang pia memorial residential school nonomat ke government provincial kali bustami hadakta hinia best 10% sena pas chuneng best bangge kitching se best lo first division inut lapen badwagi second division penema first division bangini badwagi second division lasela an inglongar lok punsamela education awareness bangeli tum kipilong bangke nengarong lo aru chorore une nonadin ke kibon kangkir kabi pena joini si teacher tum ta apor pen ar niwang la ilitum student tum phan lo kithandam long lapen ili school bang kangpu duko mat lapen si ali thipid lo lapen monsam tami ilitum dulo lahai pen ali pusini ke mathadam labang soli ke non ifrang ta dubom na la lahilo non pinila dak kese ke hai tum tami dak nilifan nang hanglo karchu amailong maipu men alui sarpo aman pen nilifan nang hang masinil malam saporna chitong donong lo non fees tami arui se karchu angdeng tami dak duthui buta napu tikanglo lase la pinan la pas abang pu bang pi tum phan nili aprang chipare long tum sai de lo alan tum nili lam ta fulolo lam danang chithan lo kana masi ke pas percentage sa duthu masinil dan nengarong pon lo lason ilitu makheita bang kheson lason angdeng aningkan pas percentage bang mi bom lo bolte isi akimi yang theklo lake karbi khaita mi ifrang bang ke dam ubu non tenon ke bangila o kimi tomphan non am sar karlik phai ke baba je panang lin pen ni message pe lasi la ilitum labang so message bang ke ilitum apparent satum mana api potum ba puno pisaratum ai ganitum adu ko betel tum chirok tok nai athema non ifrang owe tum bang thekbek nai athema non din bang ke pilopupo science and technology akai chot kalilo non bang digital ladin tadulo lasolong digitally itum asontina hormuta thek nai jongsil itum lo thekthedat lo buldenon ke meghini duta ka waiting ko ase non ifrang inglongari kidu adon tin along tami ka porhi sumar arta dulo bulte latum porhi vek nai lo thek vek nai labang so fan ke compulsory wa subject
pustami litum anu tin hampang so duan al tu firangke hin pen punoi hampang song duan punoi ba joko political party punoi politics paklem nang hai satami la lokacharli sono bangke ekdom mane pachibung pik nai athema non ba environment mi uilitum aru non dinke ba frangason anchulong le furui jutuk chot posi anchulong le pule dam de der lo po bang takali athema facility dak dukok school along asam sarkar bharat sarkar pen edom karbian autonomous council ka du kabi akirap ison du la bangke anerlo wang sami ane omdak chulong la pen any from long lo high school long sami lp school long sami la pen admission da free kitab talong lo la hai ason modu kilong ason mondu la metric ki pass atum higher secondary ki pass tumta alang tumta kapre award talong ase la so por hulele tum chingchul dunde thek dunde bolotang te isya ger du kokna ferimi mi alam lo ke la se nona bangke ki pa unji fan lok se litum ka de go cherok tok na konelin pensioning ri talahelo Pardon, nilimen ke sami Pramila Teron P. Lapen nili peneng HLC asad lang si ki undun lapen nili first division. Letar doma. Lapen ke letar ipak. Nang kita school man ko pila. Lake nili kiduna school man lake PMC Tengalongso High School. Nanti nang lila puson pining HSLC kecing sih ang de anong mende kecing sih ang de nang lijepon don penapang sih nang komat pan sikir bang ko. Nili peneng HSLC asad lang ki undun kecing si nili kacor kang tung lake nili pai aphan athima nili phalap anang chipaduk tu jok si pini nili same HSLC asad lang same ki undun lo lapen ke nili phan same loga chilang apor nang ki pi lapen nili phanang disturb tipin ben nili phan luna pachilang long lapen nili kinang jason an same nili phanang pador dun apo same nili alang li phan suri sura kiro pipar piklo kecing si ke lapen adun tu nili choro kang tung lake nil tuma than bang tuma phan alang litum lapan ka chipaduk pena jok si pini same nili tum same lapuson ki pas tun lo lapen HSLC asat lang same lapuson tum ki misan ben ki unduna pot alang litum phan same ne ki ro pajir kang tung
News Desk Report, Northeast 24/7, Karbi Anglong.